Mangc nor, mangc nor, kuangx jienv mbiauz. O, hlo nyei, hlo nyei, hlo nyei, hlo nyei. Naaiv mbatc mbiauz aqv, hnangv naaiv naaic, mbatc mbiauz yangh. Naaiv mv zeiz yie mbatc oc. Naaiv domh nauz mbuo mbatc daaih bun yie. Yie ganh naaiv mbatc mv duqv yietc dauh. Mv duqv dauh daaih loh. Mangc nor. Duqv daaih loh naaiv. Duqv dauh daaih loh nzunc naaiv. Mangc gaax maah, nzueic gau. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi aengx da'nqaang daaih mbatc mbiauz loh, mbatc naaiv mbiauz yangh. Ndau wuov mbatc mbiauz yangh yiem norm njaangh naaiv mbuo mangc ndiev jangv gorx, caux jienv deix i dauh ong ninh mbuo daaih mbatc mbiauz yangh naaiv nor daaih ndaangc lorqc. Yie jangx taux daaih hnangv. Naaiv ninh mbuo mv baac mv gaengh duqv norm ziangh hoc aqv. Naaiv yie njiec naaiv zorqv diux zoi jienv liuz, caux jienv ninh mbuo naaiv se mbatc mangc gaax mbiauz yangh hnangv haaix nor. Mv gaengh buatc yietc mueic hmien duqv hnangv haaix nor, mv hiuv mienh muoz-doic gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax hitv deix dangh, gorngv mbuo mingh mbatc jienv mingh gaax haih duqv hnangv haaix nor. Yie daaih ziux jienv bun mbuo muoz-doic mienh muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv mbatc mbiauz naaiv se hnangv nor. Zorqv diux daaih zoi hungx jienv huaav wuom-domh maeng naaic, zoi mingh lorngx jienv liuz zuoqv, ziangh hnoi sueih zuoqv yiem wuonc qiex. Wuonc qiex longx ninh buatc naaiv se ngaatc mbuo diux. Wuonc qiex mv longx ninh mv buatc naaiv, daaih mbiauz mv ngaatc naaiv mbuo yaac daaih mv duqv. Hnangv nor mienh muoz gan jienv mingh oc. Mbuo lomh nzoih mangc gaax eix dangh duqv hnangv nor, daaih ziux jienv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix oc. Hnangv nor liuz mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax dangh yie mbuo mbatc mbiauz nyei jauv hnangv haaix nor. Zoi nzunc hungx jienv ngaanc ndiangx naaiv deix dorngx mingh mangc gaax. Buatc fai mv buatc? Buatc mbiauz fai mv buatc? Fai mbiauz buatc nyei gaeng fai mv buatc? Hnangv naaiv naaic, zoi go mbiauz mv nyanc, zoi fatv hnangv gaax. Zoi fatv nyei orqc. Zoi fatv nyei. Jauv longc nzengc qaqv zoi mingh daaih haiz piotv ndiev mv baac mbiauz mv nyanc oc. Zoi fatv deix. Dangh yie tiuv kuv daaih faix naaiv, zoi fatv nyei. Zoi bun ninh jangv ndortv jomc ndau hnangv, nziex mbiauz ganh naaiv wuom hlen mingh aqv. Jiex mingh jiex daaih naaiv wuom hlen naaiv. O, dongh naaiv, dongh naaiv. Dongh naaiv zoi diux, mangc mangc, o, zoi njiec ndiev. Zoi ndongc naaic fatv. Mbiauz nyanc go oc. Guaix zoi hnangv. O, naaic zoi fatv haic. Ninh cuotv ndau wuom hlen orqc. Domh nauz gorngv ninh mv zoi go zoi fatv nyei hnangv nor. Daaih mbiauz nyanc yiem ndau mbuo mangc daaih eix leiz. Aeqv, dongh hnyangx mingh huaav mbatc liuz hnangv daaih mingh niaa. Aeqv, dongh hnoi mingh liuz miev. Meih longc mingh nyei domh nauz. Mbiauz gaengh nyanc orqc. Bieqc feix hlaax, faah feix hlaax nyei ziangh hoc. Wuom nzang naaiv mbiauz cuotv aqv. Mv dauh naaiv sai-diex oc, mbatc mbiauz liouc nyei mienh oc naaiv. Mbatc mbiauz hungh naaiv nyei saah. Mbatc mbiauz hungh nor, o, muonz sutv lo naaiv gaax. Mbatc mbiauz hungh nor, ninh wuov i dauh, ninh wuov i dauh partner nyei naaiv. Ninh wuov muonz sutv mbatc naaiv ih zanc ih hnoi naaiv wuov daaih mbatc naaiv mbiauz yangh yiem norm njaangh naaiv. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv njaangh oc, naaiv mv zeiz koiv yaac mv zeiz ndaaih, mv baac jangv gorx hnangv ndaaih nor, mv baac naaiv ndau wuov, naaiv ndau wuov njaangh hnangv, mv baac wuom jangv haic oc. Mangc gaax naaiv, mangc cuotv ngaanc zaaix bung mangc gaax ngaanc naaiv. Taan taan nyei, guinh nzuonx bung naaiv nyutc ziux deix nyei, mv nangc njang oc mienh muoz. Nyutc ziux deix nyei, mv nangc njang. Ov, mangc mv buatc lorqc, norm coc bueiv zoih diuc loh. Aav, naaic zoih piomx ndau fatv gau niaa, naaic mbiauz yiem ndau hnangv. Mbiauz yiem go oc. Hnangv nor zorc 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 longx liuz. Kuangx jienv mbiauz loh. Aengx kuangx jienv mbiauz loh. Mangc deix wuov, dangx wuov, dangx wuov. Mangc nor. Mangc nor. Aengx kuangx jienv mbiauz. Ov, hlo nyei, hlo nyei. Hlo nyei. Hlo nyei, daaih loh. Ov, gorx-deix zorqv, gorx-deix zorqv daaih tiux aqv. Ov, naaic se kaux bangc wuov zanc ndiqv mbaan mienh zanc ndiqv duqv zuqc mbiauz. Naaiv nor, naaiv nor, sin zinx haic fai naaiv jienv nor, haiz hnengx daaih mangc gaax, buov hnengx daaih naaiv, guinh daaih mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, hnengx daaih naaiv mangc gaax. Ov, duqv daaih loh, mbiauz yangh gorx aqv. Dongh naaiv nor, duqv daaih loh, naaiv buov. Dapv jienv tongv loh, henv haic bieqc tongv aqv. Haiz mangc gaax ga'nyei tongv. Jangx yietc dauh hnangv lorqc. Hiuv mv kuv daaih. Horngc nyei gaengh ganh zoi jiex gaax. Ov, naaiv gaengh duqv nzengc niaa, gaax maaih. Horngc nyei gaengh ganh zoi jiex. Naaiv ih zanc deix taux dauh mbuo mangc gaax, ov, mbatc mbiauz naaiv. Mangc gaax ih zanc taux dauh daaih. Bun fienx cuotv dienx taaih nor, daaih haiz cuotv zuqc daaih aqv. Naaiv mbuo taux ndaangc naaiv liuz, bun fienx cuotv dienx taaih liuz, naaiv dauh domh nauz haiz cuotv ninh daaih zanc naaiv zuqc ninh jangx taux. Mangc gaax nzunc ninh lorz gaax nyei dorngx yiem haaix, dongh yietc gau ninh loc mbatc duqv mbiauz wuov yiem haaix naaiv ninh yiem norm dorngx. Yiem naaic aqv. I norm la'bieiv, mbiuv longx deix i norm la'bieiv. Nzunc naaiv zorqv ninh diux daaih, zoux daaih zoi jienv mangc gaax hnangv nor. Dauh domh nauz naaiv ziouc mbatc mbiauz liouc haic oc. Da'faanh gorngv ninh mbatc liuz mv duqv nor, mbuo mv dungx mingh aqv, m'bung ndau naaic daaih mbiauz mv nyanc diuc aqv. Gorngv ninh mingh nor daaih duqv aqv. Mbuo zuqc zuotc ninh nyungc oc, mangc gaax ninh hnangv nor zoux, mbuo ziouc daaih haih mbatc duqv. Ninh nyatv wuov diuh dorh ga'ndiev, nyatv i kuv diuh guaax hnangv nor, dieh hnoi mbuo gunv hnangv nor nyatv jienv ziouc duqv aqv. Zuotc nyungc. Mienh hnangv mienh gorngv nor, mbuo maaih nyungc aqv, zuotc nyungc, maiv nyungc zuotc seix zaangc naaiv, dongh naaiv loh, dongh ih hnoi naaiv loh. Ov, domh nauz naaic yaauc hnangv, dangh maaih bun deix maaih nyungc yie seix mangc gaax. Yie zoi gau nyungc za'eix nzengc aqv oc. Zoi gau za'eix nzengc aqv naaiv zuqc. Naaiv mienh gorngv sai-diex naaiv waac, Janx-Taiv gorngv อาจารย์ naaiv, dongh naaiv oc. Ov, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh domh nauz. Deix seix gaax nyungc naaiv ga'sie naaiv mangc daaih kuv gau mbiauz mv nyanc, mbuo yaac nyanc duqv nyei lorqc naaiv. Zoux hnyouv sie mbuo daaih nyanc aqv nor. Maaih naaiv hnangv nor ni, maaih ninh fiouv fiouv ziangx deix zoi jaqv. Mbiauz yaac nyanc aqv, mbuo yaac nyanc nyungc naaiv. Ov, hnangv naaiv diuh gan faix naaiv borngz gengh se muonz sutv nor maah, lungh muonz bueix mueic mv njormh aqv. Dongh naaiv nor maah mienh muoz, laaix deix ga'naaiv daaih zoux mbuo lungh muonz bueix mv njormh. Weic haaix diuc bueix mv njormh? Ga'heuv mbiauz naaiv gengh haih muonz haic nyei aqv. Mangc nongc ov, mienh muoz doic, mbuo yiem ganh norm dorngx ganh norm guoqv wuov, mbuo mangc gaax yie mbuo naaiv yiem Meiv Guoqv, yiem naaiv America deic-bung naaiv, mbatc mbiauz hnangv nor mbatc. Hnangv nor zoi jienv aqv. Muoz mangc gaax ninh hnangv nor zoi oc. O, hnangv nor hnangv mangc gaax. Ninh mbuo mbatc mbiauz liouc nyei mienh haih gorx taux daaih hnangv ziouc duqv zoi aqv. Naaiv zoi jienv laeh zuov jienv. Gorngv haih nor taux daaih nyatv diux jiuv zuqc ziangh norm ziangh hoc nyei yaac gaengh duqv zoi yaac maaih nyei mienh muoz. Aengx gan jienv mbuo yaac mingh mangc jienv mingh mangc gaax dangh hnangv haaix nor aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic mienh muoz-doic lomh nzoih zuqc buatc deix oc. Deic-bung nyei diux gaax yaac mv njaaux diuh longx naaiv ga'sie hieu mbiauz naaiv gaetv gaetv nyei. Diuh caa yaac yaauc nor. Mangc gaax yie mbuo ih hnoi mv baac daaih liuz biei dauh biei laanh mienh. Yie mbuo zoi jienv diux loh, duqv deix daaih ndoh jienv ndau, duqv i ziex dauh ndoh jienv ndau nyanc mbiauz yangh. Mbiauz yangh naaiv zuqc ndoh jienv hlang nyei. Mv nzunc dauh domh nauz aengx zoi jienv ninh nyei. Mbuo buatc naaiv lui-jaang hnangv nor naaiv, weic zuqc nyutc jorm haic puix jienv jaang-hmunx. Dauh naaiv, mv dauh domh nauz naaiv ninh gorngv ninh mbatc mbiauz hungh nor, dongh mv dauh. Domh nauz meih mv gorngv gaax meih mbatc mbiauz hungh nyei gouv aqv. O, gorngv jienv naaic aqv, dongh naaic oc. O, i dauh naaiv mbatc mbiauz hungh nor gorngv. O, mbatc mbiauz jien. Aa, mbatc mbiauz jien. A'jang yie mbuo ei gorngv nyei lorqc. Da'faanh gorngv ninh mbatc mv duqv nor, mbuo mingh daaih mv duqv nyanc aqv. Gorngv jienv mbatc mbiauz jien hnangv nor. Meih mbatc mbiauz hungh, ninh mbatc mbiauz jien. Naaiv nor i dauh naaiv, wuov dauh mbatc mbiauz hungh, wuov dauh mbatc mbiauz jien. Hnangv nor cingx daaih mingh duqv jorm zoi jienv lauh nyanc naaiv naaic, haaix zanc yaac haiz oix mbatc. Yie zoi jienv ga'sie yietc hnoi hmuangx mv duqv naaiv, mingh i ziex nzunc za'gengh naaic lueic mi'aqv. O, naaic nor mingh jiex wuov ninh mbuo wuov norm church wuov, hiuv ga'naaiv wuov, Yahowah wuov. Yaac mv nangc zeiz, ganh norm ba'laqc. Buatc janx-yangh yinh Janx-Meigaa gorngv mbuo Iu-Mienh waac camv nyei wuov naaic, maaih ziangh guanh nyei deix naaic nor gorngv mbuo Mienh waac hnangv. M'sieqv yaac maaih, m'jangc maaih daaih. Janx-lunx mv baac gorngv mbuo Mienh waac jauh nyei oc. Daaih gorngv daaih, gorngv mbuo Mienh waac hnangv guanh naaic. Gorngv mbuo Mienh waac. Ih hnoi mbuo naaiv domh nauz wuov deix naaiv caangh laangh taux mba'hnoi nzuonx hnoi Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv deic-bung nziaauc. Taux naaiv daaih haiz jangx taux wuov haaix nzauh gau. Ih zanc ninh naaiv mbatc jienv mbiauz mv baac hnyouv naaic deix huaav Janx-Taiv Janx-Lauv deic-bung. Weic zuqc ninh mingh wuov jangx nzuonx daaih haiz ndau wuov maaih hnyouv guaax taux wuov camv haic wuov. Yaac aengx mbiauz aengx nyanc diux aengx maaih ziex bung ziex louc aengx kuonx hnyouv oc. Yaac aengx nzauh huaav bung camv, yaac aengx mbiauz aengx nyanc diux, yaac aengx nzauh naaiv diux mv bung daaih ziex bung ziex louc daaih haiz kuonx haic fiem-jei. Deix lauh aengx nzuonx orqc, domh norm mv baac mbenc jienv dieh hnyangx aengx nzuonx ni orqc. Naaiv ninh nzuonx guenx hnangv Janx-Taiv Janx-Lauv deic-bung taux daaih, ndau wuov haiz hnyouv kuh yiem aengx da'nqaang aengx nzuonx aengx nziaauc yietc baan. Nzuonx naaiv bung daaih aengx zornc dangh nyaanh duqv deix liuz, aengx nzuonx huaav mingh aengx maaih lamh longc nyei aqv, maaih lamh maaih dorngx qiemx longc nyei aqv. Domh norm nzuonx duqv mbu'ziex nzunc huaav Janx-Taiv Janx-Lauv deic-bung aqv. Nzuonx duqv buo nzunc oc. Hov naaiv, domh norm duqv mbiauz daaih loh. Ih hnoi daaih gau, norm ziangh hoc duqv mbiauz daaih loh. Mangc gaax, mbiauz, mbiauz yangh saah domh norm? Nor, lauh hnekv deix. Mbuo lauh hnekv naaic mbiauz yangh lauh. O, naaic dongz seix diuh gan da'hnaqv da'hnaqv deix nyei gaax. Mangc oc. Dangh ndutv nor gengh haiz hnyouv mun horc. Haiz mangc gaax meih diuh longx gaeqv gaeqv nyei. O, mangc gaax naaiv maah, mangc gaax naaiv maah, mangc gaax naaiv maah. Diuh longx gaeqv gaeqv nyei, mangc mangc. Mv daaih, o, naaic hlo haic nyei naaic. Naaiv mbatc mbiaauc aqv, hnangv naaiv naaic mbatc mbiaauc yangh. Naaiv mv zeiz yie mbatc oc. Naaiv domh nauz mbuo nor mbatc daaih bun yie. Yie ganh naaiv mbatc mv duqv yietc dauh. Mv baac ninh mbuo mbatc daaih bun yie naaiv hlo gau naaiv, laengz zingh ninh mbuo camv. Ninh aengx yie naaiv dangh ninh aengx duqv lorqc, dangh ninh yiem naaiv nor nqa'haav nzuonx naaiv dangh ninh aengx mbatc duqv. Liuz yie mbatc mv duqv mbatc duqv i dauh liuz yie nzuonx aqv naaiv. Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax naaiv dongh nyungc mbiauz mbuo ziangh hnoi zuov dongh setv mbiauz nor. Dongh nyungc mbiauz naaiv mbiauz yangh nor, gengh yangh nyei oc. Naaiv ninh biei ninh ndaatv haaix yangh nyei. Hnangv naaiv oc mienh muoz-doic, ih hnoi daaih mbatc mbiauz aqv, duqv mbuoqc naaiv nzuonx aqv. Duqv i dauh liuz nzuonx duqv liuz, ninh mbuo deix maanc yie naaiv yie nzuonx ndaangc aqv. Hlo dauh bueiv mbiauz nyanc nyei diuh ninh ken jienv loh. Duqv daaih loh nzunc. Mangc gaax maah naaiv laatc laatc zanc zanc. Bueiv duqv nangc sin zinx oc, ndorpc oc. Duqv mbiauz daaih loh. O, duqv mbiauz daaih loh, mangc naaiv mangc gaax naaiv. Dauh bueiv ninh norm ziangh hoc ninh duqv mbiauz daaih loh. Mangc gaax dangh cuotv daaih hnyouv mbiauz, mbiauz yangh fai mv zeiz. Wuov taux ndau daaih niaa, comv deix niaa. Manc manc deix bueiv naaic haih dangx nyei. Manc manc deix, manc manc deix, manc deix. Manc manc borngz, manc borngz. Wuov naaic hlo deix nyei niaa. Ninh ndaix wuom comv deix wuov. Nyanc seix deix, mv baac ndanx naaic baac mv seix niaa. O, norm ziouc naaiv, bueiv sin zinx daaih mbuo gorngv waac ninh mv haiz benx. Mbiauz. O, hlo dingc. Mv baac nyei, manc toi cuotv manc manc. Duqv daaih loh nzunc. Manc njiec wuom mingh zorqv. Nanv jienv ninh mbiauz fou zorqv deix faaux duqv lorqc. Duqv daaih loh, ziangh hnoi zuov mv gaengh buatc mbiauz dongh nzunc ni, nzunc naaiv duqv daaih ni. Seix mangc gaax maah, hec duqv nyei. Yie daaih gorngv deix i dauh ong naaiv ninh mbatc mbiauz liouc aqv. Mienh mv duqv mv baac ninh mbuo duqv nyei oc. Gueix jienv ninh nyei fou hnengx jienv faaux duqv lorqc. Nzunc ninh kuv mangc gaax naaiv, gaax naaiv. Mbiauz nyanc hungh hec nyei, guangc guangc nyei. Dongh naaiv loh, mangc gaax naaiv. Mbiauz nyanc guangc guangc nyei, se siou.